Nag-alokar ang Kongreso ng 41 billion pesos yan nga tuig para mabayaran ang tuition fees ang mga estudyante nga nagkukulang ha pundo pero napipiritan mag-eskwela ang mga pribadong high school. Tungod ang kawaray pampubliko nga eskwelahan na ira lugar o sobra na nga kadamuhan estudyante kung overcrowded, sigun kan House Minority Leader ug 4-piece party list representative Marcelino Libanan. Ining alokasyon in makakabulig nga giniestimar 2.58 million nga mga estudyante, tikang mga pamilya nga kablasanon, pati na ato na ada ang mga puno nga pampubliko nga eskwelahan, agud makapadayon nga makatangpo sa nira sekundarya nga edukasyon ang mga pribado nga eskwelahan sa ring ni Congressman Libanan. Ini nga pundoin makakasiguro nga mas damo nga estudyante ang magpapabilin na eskwelahan, labi na yana nga damo ang pamilya nga nakaka-eksperyensyahin kakulang ha kwarta, ngan ang mga estudyante in may ada dako nga risk nga bumaya pag-eskwela para la magtrabaho dugang niya. Sa ring ni Congressman Libanan, ang 41 billion pesos nga alokasyon para senior high school education subsidies in ginbahin-bahin, 12.3 billion para junior high school educational service contracting program o GHS-ESC, 26.5 billion pesos naman para senior high school voucher program o HSSVP, ngan 2.2 billion pesos para joint delivery voucher program kung JDVP. Ang datos tikang nga Second Congressional Commission on Education nagpapakita nga dako nga ihapan mga senior high school students ang naunda nga pag-eskwela. Pananglitan, han school year 2024-2025, may kabugusan nga 2,041,601 nga estudyante ang nag-enroll ha grade 11. Tikang hini 169,836 nga estudyante o 8.3% ang inundang ngan waray pakatabok ha grade 12. Ang pagpabilin ng mga estudyante eskwelahan hindi rila polisiya ha edukasyon o saliwat ini nga proteksyon ha ekonomiya han aton mga pamilya ngan han aton magiging mga trabahante ha tidaraon. Kung ginbubuligan naton ang mga estudyante ha era kakulangan ha kwarta, gintatagan naton hirahin tinuod nga higayon nga makatapos ngan makabulag ha siklohan kakurian dugang ini Congressman Libanan. Ang GHS-ESC nagtutugot sa mga grantees, kasagaran mga graduar ha publiko nga eskwelahan nga mag-enroll ha grade 7 to grade 10 ha mga pribadong high school nga mayada kontrata ha Department of Education. Ang SHSVP naman inagahatag ang tuition grant sa mga kwalipikado nga grade 10 completers, sigon han determinasyon han DepEd nga makapag-enroll ha grade 11 and 12 ha mga pribadong eskwelahan nga apihini nga programa. Samtang ang JDVP inagahatag liwat ang tuition grant sa mga senior high school students ha technical vocational livelihood kung TVL track, agud makapag-enroll ha mga pribado nga institusyon o mga non-DepEd schools nga nag-uopreserhin mga specialized nga kurso. Ang Department of Education nga ang Private Education Assistance Committee andungan nga nagdudumarahan SHSVP nga GHS-ESC, samtang ang DepEd naman ang nagpapadalagan han JDVP. Para Habagong Pilipinas, Daisy Lalosa Biliza, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.